Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. March thla nikhat, 2000 kum 26, Lent caan zarh hnihnak zarhpi ni i kan rel hngami a voikhatnak Baibal Genesis a ngan 12 a hme pakhat in pali. Bawipa nih Abram cu a thawh i, Na ram le na rualchan le na pa inn kha chuahtak hna law kaan hmuhsak laimi ram ah kal tuah. Tefa tampi kaan pek lai i miphun nganpi ah an cang lai. Nangmah cu thluachuah kaan pek lai i na min kaan thanter lai. Cucaah na min cu thluachuah peknak ah an hman lai. Nangmah thluachuah aan petu kha thluachuah ka pek ve hna lai i chiat aan serhtu kha chiat ka serh ve hna lai. Vawleicung miphun vialte nih hin nangmah thluachuah kaan pek bantuk hin thluachuah kan pe ve tiah an ka hal lai, a ti. Abram cu kum 75 a si tikah Bawipa nih a chimh bantuk khan Haran khua cun aa thawh, Lot kha a sinah a kal ve. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal Timote kuat hnihnak a ngan pakhat a hme pariat in pahra. Cucaah kan Bawipa kong chim cu na ningzak hlah. A ca i thongtla pa keimah zong hi ka zahpi hlah. Pathian nih thazaang aan pek ningin thawngṭha ca i temhnak in kha ngamh lehlam ko. Pathian nih cun amah mi hrimhrim si awkah a kan khamh i a kan auh. Cucu kanmah tuahmi ruangah si loin amah nih aa tinhmi le vel a kan ngeih ca ruang tu ah khan a si. Hi a vel cu caan hramthawk hlan in Jesuh Khrih nih a kan pek cang. Sihmanhsehlaw atu ceo ah hin kan Khamhtu Khrih Jesuh a ratnak thawngin cucu kan sinah phuan a si. Thihnak ṭhawnnak kha a donghter cang i thih thiam ti lo nunnak cu thawngṭha in kan sinah a phuan cang. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 17 a hme pakhat in pakua. Jesuh muihmai thlennak. Cu hnu niruk ah Jesuh nih Peter le Jeim le a nau Johan kha tlang sangpi cungah anmah lawng tein aa kaipi hna. An hmaiah cun a mui kha aa thleng i a hmai cu ni bangin a ceu i a hnipuan cu ceu bantukin an raang. Cun a zultu pathum hna nih cun Jesuh cu Moses le Elijah he bia an i ruah kha an hmuh. Cucaah Peter nih cun Jesuh cu a hun thawh i, Bawipa, hika um hi a nuam. Na duh ahcun thlam pathum in kaan sakpiak hna lai. Nang caah pakhat, Moses caah pakhat, Elijah caah pakhat, tiah a ti. Cuti i bia a chim lioah cun a ceumi minmei nih a run zelh hna i minmei chung cun aw nih, Hi pa hi ka dawtmi ka fapa, ka lung a ka tong ngaingaimi a si. Amah bia kha ngai u, tiah a ti. A zultu pawl nih aw kha an theih tikah an thin a phang tuk i vawlei ah an bok. Jesuh cu a ra i a tongh hna i, "Tho u, nan thinphang hlah u," tiah a ti hna. Cucaah van lei kha an hun zoh i Jesuh lawnglawng kha an hmuh. Tlang cungin an ṭum pah ah khan hi thil nan hmuhmi hi Mi Fapa hi thihnak in thawhter ka si ṭhan hlan ahcun ahohmanh chim hna hlah u, tiah a ti hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Len puna can chung zong si i mah Baibal vialte a bi i kan zoh ti ahcun No glory without the cross mirang nih an timi vailam lo cun sungparnak a um lo timi nihin ah kan hmuh. I hi ulna chan chung kan relmi nih zeidah ralrin a kan pek kan ti si ahcun thluachuami kan sinak ding ca kan i zuam lai. Cucu pekchan a herh, cun sian a herh, cun Pathian kha zum a herh timi kha kan hmuh. Hi Baibal chungah kan zoh tiah Abraham kong kha kan theih. Hi Baibal hlun chungah Abraham nih nuam tein khuasa lairelnak vialte khua le ram kha kaltak in chuaktak in Pathian nih kal law timi mah Pathian thimnak ah kha kal ding ah kha thluachuahnak kha a lak cang timi kha kan hmuh. Cucaah Pathian nih na ram le na ruachan le na pa inn kha chuaktak hna law kan hung sak laimi ram ah kal tuah tiah Pathian nih a ti bantukin kha Abraham nih cu cu bantuk cu a kaltak i thluachuah kha kan pek lai i na min cu kan thangter lai. Cucaah na min cu thluachuah peknak ah kan hmang lai ti Pathian nih Abraham cu biakamnak kha tuak i Abraham zong nih cu bantuk taktak cu Pathian kha a zum i nawl a ngai i Pathian nawlngaih buin kha a ram le a khua le nuamnak taktak i a numnak vialte a kaltak i theihlonak hmunglonak rampi cu va kal taktak. Cucu Abraham i zumnak le nawlngaihnak kha kan hmuh. Ini thawngṭha chung zong kan zoh ti ah Jesuh Khrih a mui thlennak kha kan hmuh. Hi Jesuh Khrih nih Peter le James le Johan kha a au hna i tlang cungah kha a kaipi hna. Cucaah Peter nih cun Jesuh Khrih kha a mui a thlengmi kha a hmung tikah Bawipa hika hin um a nuam tuk na duh ahcun thlam pathum kan sakpiak lai i nangmah ca pakhat, Elijah ca pakhat, Moses ca pakhat tiin Khrih kha cu bantuk ti kha ti. Peter nih mah sungprannak le nuamnak kha a hmung caah um a duk tuk i mah ahcun um ding ah kha thlang te hna kan sa piak lai ti kha Khrih kha a rak chimmi kha si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun umnak nawl kha a rak pek rih lo. A ruang cu hi tlang cu in kha va ṭum law pehzul tein khua va ton rih. Pathian thawngṭha bia kha va chim rih. Nuamnak ci um rih hlah tiin kha Jesuh Khrih nih khualtlawng dih thawngṭha bia chim ding kha pehzul in ka kal ding kha a fial. Hin hin kanmah zong kha hi ti hin kan nunnak vialte kan zoh tiah tlangpi a simi kan nunnak i ka ṭummi nihin harnak phuntling le nihin khualtlawngnak nunnak te kha pehzul in kan tuah her timi kha Jesuh nih nihin a kan cawnpiak. I kan nunnak te ah hin biaktak te kan zoh ti ahcun mithiang hna timi tampi an um i an nunnak kan zoh ti ahcun mithiang Francis Assisi hi mirung fapa a si. Italy ram ah Assisi khua ah a pa hi chawlekmi a si. Hnipuan a zuarmi mirum ngai a si i a fapa zong hi amah bantuk i mirum kha siter ding kha saduh a thami a si. Sihmanhsehlaw Francis nih cun cu bantuk nunnak kha a rak duh tuk lo i Nikhat cu a hawipa Peru rammi he khan thong an ra thlah. A ruang cu mah kha ralkap an ra si i mah tlaikhian a tong i thong an tlai kum khat chungah mah ah khan tampi kha khuaruahharnak kha a ra ruami kha a um. Emptiness mirang nan timi nunnak cu papalok si timi kha tampi kha a ra ruat i Nikhat cu amah hi malaria timi zawtnak khi a ra zaw dih. Ihnak cungah kha ka ding cungah kha a ra um lio pi ah kha a rua rua i hi bantuk nunnak hi cu kaltak in harnak misifa zohkhenhnak le hi ṭhatnak tuah ding kha amah ning kha a ra ruat i sifa zohkhenhnak ding harnak vialte kha tuah ding ah kha Pathian nih Khrih nih a cawnpiak bantuk va kal u law Thawngṭha bia va chim u law cu bantuk i va nunung timi Baibal chung i aa ṭialmi vialte kha a ra ruat ṭhan i mah bantuk te nunnak kha mithiang Francis nih cu a ra ruat i cucun Kawl nih Kamathan Suchian ti meditation thlacam cun ul in pumsa duhnak vialte kha kaltak in sifah in nunnak kha mar tuk. Hi monk mirang nih an timi zate nunnak vialte kha amah nih a rak tlaihchan. Cucaah nikhat cu cu bantuk thlacam liopi ah khan Pathian aw thawng pakhat kha a theih. Cu Pathian aw thawng cu zeidah a si? Cross pi kha a zoh i mah cross pi cung in kha atu na umnak biakinnpi hi a rawk cang i nangmah nih ka sakpiak law a ti. Sihmanhsehlaw amah nih zeihmah tuah kho lo. Thlacam i a hlu te hna kha ni tlawmpal te kha mah a hlu a nganmi te in kha biakinn cu a remh. Hi biakinn cu a rem tiah a pa nih mah thong kha a the tiah a pa duhnak bantuk a si lo. Hi cu bantuk sifa i nunnak kha a pa nih a duh lo, amah nih cu mah kha ra tlaihchan tiah kha mi rumfa si tiah ma Francis kha a pa nih cu a ro vialte kha pek ti lo in kha a ro vialte kha pek lo ding ah kha a thanh. Mah ka fapa cun hin thong in kha ka ro vialte cu rocotu a si ti lo ti kha a ra thang i mah hnu ahcun Francis cu sifa nunnak te kha zate nunnak te kha a ra lak i mah bantuk te kha a nunnak kha Pathian ca rian ra ṭuan i kum no te a si ri ko na i thlacamnak le ulnak le nunnak tein kha a rak kal hlanmi a si i kum 40 le kum ruk a phan ti ah kha pawphin fahnak kan ti lai. Mah fahnak in kha a zaw i a ra thi. I a ra thi hnu ah ka kum hnih a ti ah khan kan nu bupi zong nih mithiang timi kha Francis Assisi timi kha mithiampi kha an ra cangtermi a si. Cucaah vawlei numnak vialte kaltak in confess zong ti kha kaltak i nunnak kha nihin ah tete a khanmi mithian Francis Assisi. Inin Baibal chungah kan rel bantuk le Abraham i nuamna le a khua le ram kha kaltak i Pathian zumna tete in kha Pathian nawl ngai in kha ram thar ah kha Pathian nih kal law ti bantuk a kal bantuk i kanmah zong khi kan tlangpi simi Tabor tlang tlangpi ah Jesuh Khrih nih a mui a thleng i sungparanapi kha vancung sungparanapi kha James le John le Peter kha a hmungsak ngai i Peter in cu a nuam ngai a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih si lo tlang cung in kal u law ṭum u law nan nih Pathian rian ṭuan u tiin kha sifa le harnak tein kha mah bantuk i kanmah kan vailam tung kha i puk in nunnak te kha Khrih nih a rak kan cawnpiak. Kanmah vialte zawn hin ah len ulnak zan hrin chung kan phan cang i pumpa cio tein cu bantuk i vawlei nunnak vialte le nuamnak vialte kaltak i Abraham bantuk i Pathian nung ngai i kan nunnak hnga le vailam put loin cu nunnak a um lo, teinak a um lo timi zumnak te le nihin kan nunnak Pathian duhnak bang te nun khomi le Pathian nih a kom i kan sinak hnga le nihin Pathian a zum taktakmi Len chan chungah ṭhatnak tuah in unau chan chungah Pathian nih zumhfehnak a kan pekmi te kha tehte khan khomi kan si nakhnga vailam loin cun teinak um lo, vailam loin cu sunparnak um lo. Without cross, no cross and no glory mirang nih an timi bantuk kha nihin ah cu bantuk nunnak kha i zuam cio usih. Ngaihchia lungdong le vansang a hrammi hna bawmtu ho tal an um hnga maw tiin mitthli he fing le tlang kip a cuanmi hna ka sinah ra u a ti Jesuh nih a sungtu dawtu dawtnak vun ruah ah hmurka nih a tlin lo chimrel ding in chunglei nun hi lunglawmhnak in a khat kan nun ah a luang liam dawtnak tizu. Vawlei ah hnangamnak zeihmanh um lo. Kan lunglawmhnak zong nih caan sau nguh lo. Zumtu mi hna nih kan kawl dinnak hmun kan himnak Zion lungpi Jesuh Khrih a sungtu dawtu dawtnak vun ruah ah hmurka nih a tlin lo chimrel ding i chunglei nun hi lunglawmhnak in a khat kan nun ah a luang liam dawtnak Kan nu Mary, a thianghlimmi nu. Mary cu mi vialte, a bik in nu vialte nakin hleice in a thianghlimmi nu a si. Mary kong he pehtlai in Bupi nih a thianhlimnak le Pa Pathian nih mi vialte tlanh dingin a rak timhciami vialte cungah zumhnak fek he a rak cohlan ningcang vialte kha i zohchunh dingin a kan cawnpiak. Minung a simi vialte hna zong nih pakhat cio kan nunnak ah Pathian nih a kan timhtuahpiak ciomi hna cungah cohlan thiam ding zong kan herh ve. Vancungmi Gabriel nih Bawinu Mary sin thawng a run thanh tikah na bia bangin si ko seh a timi bia bangin kannih Khrihfa a simi vialte ca zongah Pathian timhtuahpiakmi cungah Mary bangin kan lehthiam i kan cohlan thiam a herh. Khuaruahhar thiam. Tuukhal pawl nih an chimmi a theimi paoh cu an khuaruah a har dih. Luka a ngan pahnih a hme 18. Kannih vialte hna zong nih kan nun caan ah hin khuaruahhar thiam cio ding hi kan herhmi a si ve. Nunnak kan i ngeih rih cio komi hi kum thar kan phanh caan paoh ah kan khuaruah a har awk a si. Zeicah kan ti a si ahcun hmailei kan ton hnga dingmi hna caah timhtuahnak caanṭha kan ngeih ṭhan rih caah a si. Bupi chungah January nikhat hi Bawinu Mary Pathian nu a sinak puai kan tuah. Cu zong nih cun khuaruahharnak a kan ngeihter ṭhan. Pathian minung sinak in kan sinah a rat i Pathian nih a rak sermi nu nih a ṭang cungah a pom i a rak cawm. Zuksuai thiammi hna nih an suaimi le an cuantermi hna ah kan Bawinu Mary le bawhte Jesuh hmunkhat tein an cuanter lengmangmi hna zong kan hmuh khawh. An langhter duhmi cu Bawipa pawngah Nu Mary a um zungzal tinak a si. Phundang in kan ruah ṭhan ahcun Pathian minung hna he hmunkhat in a um cang ti zong a si. Matthai a ngan pakhat a hme 33, a ngan 28 a hme 20. Pathian le minung umṭinak hi kumthar kan hun phanh caan paoh ah kan theih zungzal dingmi thawngṭha a si. Hi kumthar caan ah hin khuaruahhar thiamnak vel kan ngeih cio nakhnga caah Bawinu Mary sinah bawmh hal hna u sih. Bawipa vancungmi thawngthanhnak thawngin tuukhal pawl nih an chimmi vialte hna cungah Mary nih hi thil vialte hi aa cinken hna i thukpi in a ruah hna tiah a ti bangin kannih vialte zong nih Bawipa a thawngṭha hna le a kan pekmi thluachuah hna cungah cohlan thiam i khuaruahhar ngaiin ruat thiam cio hna u sih. Bawipa cung i kan zumhnak ah khuaruahhar in kan um thiam hna lo a si ahcun zeitindah kan zumhnak hi a ṭhawn khawh lai i kan i bochannak cu a feh khawh lai? Bochan zoh. Mary nih Bawipa Jesuh a rak pom i a zoh bangin kannih hna zong a fale kan si bantukin amah sinah bochannak he kal hna u sih. Mit hi pum caah meiinn a si tiah Bawipa nih a ti bangin a kan zoh tikah misual sinak in hmu loin fale sinak in a kan hmuh ko lai. Matthai a ngan paruk a hme 22. Fale caah ṭhatnak tuahpiak a duh zungzaltu nu le pa hna bangin kan caah ṭhatnak a kan tuahpiak zungzal ko lai. Thazaang a kan pek lai i, "Ṭih hlah u, ka fale hna, nan sinah ka um ko," tiah a kan ti lai. Nu le dirhmun ah a um i hmailei konglam he pehtlai in tuaktan a thiam lomi hna nih cun fale hna caah a herh hnga dingmi kha timhtuahnak ningcang hna a tlawm ṭheo tawn. Nu le nih fale hna caah hmailei konglam he pehtlai in timhtuahnak tampi an lungchung ah an i ngeih bantukin Bawinu Mary zong nih Pathian fale kan sinak ah hin kan thlarau khamh kan si i Pathian pennak zungzal nunnuamhnak kan co khawh nakhnga caah a kan duhpiak zungzaltu zong a si. Bawmtu le hnemtu Mary, kan vawlei thil kalning ah hmundang lei in a ṭhancho bantukin kapkhat lei zongah ṭumchuknak le rawhralnak a tam chinchin ve. Innchungkhar pakhat ah hnemtu dirhmun in a um thiam zungzaltu nu le an herh bantukin kan vawlei pumpi ca zongah hnemtu kan nu kan herh ve. Pathian nih a thisen luang in a rak kan khamh cangmi kannih vialte hna zong nih Pathian fa sinak kan cohlan cang bangin fanu fapa a simi kannih hna zong nih kan nu Mary sinah kal zungzal u sih. Kan harsat caan le kan ngaihchiat caan hna ah a kan hnem khotu ding cu kan nu Mary hi a si ko. Baibal Thiang chungah kan hmuhmi cu bawmhchanh a herhmi hna sinah Mary a phan zungzal ti kha kan hmuh khawh. Mary nih Elizabeth sin a tlawnnak Luka a ngan pakhat a hme 39. Kanaan khua nupi ṭhitnak i Mary nih Bawi Jesuh sinah an herhmi a halpiak hnanak Johan a ngan pahnih a hme pakhat in 12. Bawipa a thihnak zultu hna nih ṭihphang ngaiin an um lio caan zongah Bawinu Mary nih a umpi hna i a hnemh hna ti zong kan hmuh. Lamkaltu a ngan pakhat a hme 14. Cu a si caah Mary cu harnak a tongmi hna sin paoh ah khan bia lawng in si loin amah hrimhrim nih a umpi hna i a bawmh hnanak le thazaang a pek hnanak kha kan hmuh. A umnak paoh ah nu bik sinak in a rak umpi tawn hna. Mawvan siangpahrang bawinu Salve Regina timi thlacamnak le hla ah Nu Mary kong he pehtlai in kan hmuhmi cu kan nunnak timi biafang hi a si. Hi biafang hi Mary kong he pehtlai in kan hman tikah a theithiam lomi hna nih cun an kan soi men ko lai. Kan nunnak cu Jesuh Khrih lawnglawng hi a si taktak ko. Jesuh Khrih nih keimah cu lam le biatak le nunnak ka si tiah a ti. Johan a ngan 14 a hme paruk. Sihmanhsehlaw Mary cu nunnak a simi kan Bawipa Jesuh Khrih sinah a kan kalpitu, nunnak lam ah a kan hruaitu le vel thluachuah a kan halpiaktu a si. Cu a si caah kan thlacamnak i kan hmanmi biafang nangmah cu zaangfah thiammi nu, kan nunnak, kan lunghnemhnak le kan ruahchannak na si tiah kan timi hi aa tlak hrimhrim ko. Bawmchantu Nu Mary. Kan nunnak lamthluanpi ah hin kan nu Mary kut i tlaih in kal hna u sih. Nu le hna nih fale kut i tlaih in hmailei caan ah an ton hnga dingmi vialte an cawnpiak hna bangin taksa lei in siseh thlarau lei in siseh a kan bawmchantu ding le a kan cawnpiaktu dingah Bawinu Mary kut i tlaih hna u sih. Pawngkam kan zoh tikah mah thazaang lawng aa bochanmi hna nih lam an pial sual hna i a tlaumi zong tampi kan hmuh khawh hna. Ka ṭhawng ko, ka theih ko an i ti men lai. Sihmanhsehlaw vawlei chawva sal ah an cang tawn. Ngakchiat tein nu le pa dawtnak a rak cohlang manh lomi hna nih zeitluk in dah dawtnak an herh i an rianṭuannak ah le an thil timi hna cungah lung awṭawm in an um tawn ti hi kan hmuh khawh ciami a si. Nu le a simi hna sinin dawtnak lungthin he mizawn ruah thiamnak le kan rianṭuan kan thil tinak ah ralṭhatnak kan rak cawng tawn. Cu bantukin midang cungah zaangfah thiamnak lungthin zong kan herh i fimthiam tein tangdor thiamnak zong kan herh. Bawinu Mary siseh, kan Bawipa Jesuh Khrih siseh, nu le pa cawnpiak ningcang ṭha he a rak ṭhangmi an si. Jesuh cu an sinah Nazareth khua ah khan a kir i a nu le pa kuttang ah nawlngai tein a um. Cun Jesuh cu pum lei in siseh, fimnak lei in siseh a hung ṭhang i Pathian hmai le minung hmaiah mihmai ṭha a hmu. Luka a ngan pahnih a hme 51 in 52. Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim zong nih minung cannak a rak i lak lioah a nu a rak herh a si ahcun kannih chinchin caah cun chim awk a herh ti lo. Vailam cung aa thlai lio caan zongah Jesuh nih Mary kha a zultu Johan le a cawnpiaknak a cohlang i a zummi a hnu zultu kannih Khrihfa vialte hna caah kan nu si dingah a kan pek. Johan a ngan 19 a hme 27. Bawinu Mary sin i thlacam bawmh kan halnak ah kan cam ṭheumi cu ṭhawlnak ingmi kannih Evi fale nih nangmah kha kan in au hnawh. Hi mithliluannak ram in aihram le ṭah bu in nangmah kha kan in au. Maw a kan ṭanpitu na zaangfahnak mit kha kannih lei ah run hoih law, ṭhawlnak hmun in kan luat tikah thluachuah hmumi na chungchuak Jesuh kha kan hmuhsak tuah. Maw zaangfah thiam, maw dawt thiam, maw a thlum bik ngaknu thiang Mary Amen tiin kan cammi kha philh loin cam zungzal u sih. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.